Narekko pettuni tu bicarae, makkedani neneta riolo meloni mappabotting. Engkana riasengnge wenni tudampenni, wenni mapaccing. Narekko meloki sappai haddese'na nennia aya'na ko lalenna akorangnge tentang masalah paccing, nulle mongki degaga runtu. Nasaba de metto gaga. Aga maknana iyaro paccie? Namakkeda tu toriolota, "Ena, narekko naseng meloko misseng ise'na atikku, tangngai kedoku, nasaba iya anak naseng de wissengi mappau-paue." Jadi sehingga dia melakukan mappacci. Itari pacci okko yase'na jarinna bottingnge. Aga bicara ogina? Makkedai, narekko iya wennie paccingeng memenni alemu, alena silessurekki Hadi, paccingeng memenni alemu iyaro wennie. Narekko engka anak dara pura mujanci melo mubene, paccingeng memenni. Nennia alena tomatoakki Cammi napaccingeng toni alena iyaro wennie. Nasaba puranana napabbeneni anakna, leppe ri tanggung jawabna. Sining jamaah walimah yang dirahmati oleh Allah. Namakkeda toi tu adanna toriolota, "Pemmali naseng iko botti burane, menre ko kawing, de sise-sise gaga wala soji mutiwi." Napemmali tomatotta. Iyaro wala sojie diisi dengan berbagai jenis buah-buahan, sehingga tidak boleh sembarangan. Ise'na iyaro wala sojie, yang pertama engka panasa, yang kedua tabu mappong, yang ketiga pandang, yang keempat salak, yang kelima otti mattunrung, yang keenam kaluku mattunrung, yang ketujuh buata. Sehingga makkutana sidi anak munri makkukke maga sidi na iyaro tari. Mana tanya sikolae cengke masole lina. Kembali saya sampaikan makkeda, iyaro tomatoatta riolo de nisseng mappoda-podae. Arekko meloko naseng tangngai atikku, tangngai kedoku. Bicara ogina iyaro wala sojie. Mamminasaka lokka mattunrung, namacenning, pada cenninna aju tebbue, pada cenninna tebbue. Narekko engka atassalanna botti buranewe, engkaki lawai, nasaba lawa-lawa pappoji, na engka tang pada buana tae. Iyaro lise'na wala sojie. Nania narekko pemmali to nasengnge neneta riolo, narekko de gaga menre kai buranewe, de gaga pangolossong paisireng, pemmali nasengnge tomatoatta riolo. Nasaba magai ise'na iyaro pangolossong pae, biasa makkeda tu tomatoatta, "Agamo to je naseng iko muala maddacco-dacco melo mangatoro, tettana sicippe'mu to muengka, warampara mupolei." Narekko makkuro adanna matoanna buranewe, itu sangat keliru. Berarti de naparessawi tempona menre kai botti buranewe, ina pangolossong pae. Ise'na pangolossong pae, yang pertama, engka pendeta nana, yang kedua berre, yang ketiga aju cenning, yang keempat jarum, yang kelima kana-kana silibinengnge. Aga bettuanna? Narekko iyaro pandetanae terbuat dari tanah, berarti tanah sicippe'na buranewe engka okko pangolossong pae pandetanaewe. Na iyaro pandetanaewe pappatadangenna wesesae, berre pabbedda to malolo, na engka wedding moni manu-manu parakkusengnge. Engka kana-kana silebinengenna magai. Iko naseng botti buranewe nennia botti makkunraie. Sadiako naseng renreng anana mabburane nennia makkunrai. Namatareng yaega namacaca pada cacana jarungnge, namacenning pada cenninna aju cenningnge. Iyaro ise'na pangolossong pae. Sining jamaah walimah yang dirahmati oleh Allah. Yang terakhir, ini kena cau. Narekko purani tu botting buranewe nennia botting makkunraie, biasa tu makkeda tomatoatta riolo, makkutana gare botting buranewe, makkutanai. Makkeda, "Ai deng, De' mettoga gaga naseng makkunrai ri kampongmu na iya mupile. Mappebali balena silessurekku Adi makkada, "Endi, engka pasa ri kampokku, balanca ri kampokku, nennekia nyawanami anrikku." Iga senna Rizka, nyawanami anrikku Rizka usappa. Namakkeda to riolota, narekko nyawana tauwe mupubene, iyanatu naseng de nulle massarang. Tapi yekku yawa-yawana mupubene, iyanatu magatti massarang. Makkutana situ pemeng anretta Rizka, makkada, "Purani ga naseng, Daeng, talolongenni ga iyaro paccolli aju marakkoe?" Pekku bicara paccolli aju marakkoe. Bettuangenna aga, makkeda situ riolota, ye iko naseng botting burane, sebelumko kawing onroko ri bola, engkako simata magguru, makkeda itu tomatoatta arafo-rafonna. Sehingga lading nappebali makkeda, "Endi, tessompeka mabela. Jadi memenni, jadi meni tali-talikku, nasaba pura meni pagguru okko alena tomatoakku cama." Nennia narekko purani tunanre nikka silessurekku lading, makkeda itu to riolota, ya iko ndi naseng kalloloe. Narekko meloko botting, ajja lalo na de muaccenneri wekka pitu dapurenna lakkai benemu. Na iyaro dapurenna to riolota terbuat dari kayu pole okko ajue. Na iyaro ajena dapurenna to riolota, eppa ajena pole to okko ajue. Berarti empat juga ju yang dikandung di dalamnya. Yang pertama, narekko purano nanre nikka, engkako simata passadiangi aju matedde nennia mallepang. Bettuangenna aga, engkako simata passadiangi bola benemu, abbolangi benemu. Yang kedua, ju yang kedua, iyanaritu engkako simata passadiangi waju, dalam artian engkako passekke'i lahir dan batin istri. Yang ketiga, ju yang ketiga, engkako simata passadiangengngi, alengngi aju tunung, sehingga engka wedding maddumpu dapurenna iyanaro benemu. Yang keempat, narekko purano nanre nikka, ini yang paling penting. Engkako passadiangi aju-aju maponco, maggatta cappa'na, alusu tojona, sideppena batu-batu lenggae. Yekku de gaga yero, makkedai tu anak muda makkukkue, namuni mega batu baccammu, batu aki'mu, batu ako'mu, narekko de gaga iyaro sideppena batu-batummu, alai batu baccammu medde. Iyaro naseng ro kalloloe. Nasaba magai, manu cimpoka, manu cimpoka melo liallappessa nade'pa natekko tara.